ותכחש שרה לאמור לא צחקתי כי ירע ויאמר לא כי צחקת ויקומו משם האנשים וישקיפו על פני סדום ואברהם הולך עמם לשלחם ואדוני אמר המכסה אני מאברהם אשר אני עושה ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום ונברחו בו כל גויי הארץ כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך אדוני לעשות צדקה ומשפט למען הביא אדוני על אברהם את אשר דיבר עליו ויאמר אדוני זעקת סדום ועמורה כי רבה וחטאתם כי כבדה מאוד ארדנה וראה הקצעקתה הבא אלי עשו קלה ואם לא אדע ויפנו משם האנשים וילכו סדומה ואברהם עודנו עומד לפני אדוני ויגש אברהם ויאמר האף תספה צדיק עם רשע אולי יש 50 צדיקים בתוך העיר האף תספה ולא תיסה למקום למען 50 הצדיקים אשר בקרבה חלילה לך מעשות כדבר הזה להמית צדיק עם רשע והיה הצדיק כרשע חלילה לך השופט כל הארץ לא יעשה משפט ויאמר אדוני אם אמצא וסדום 50 צדיקים בתוך העיר ונסעתי לכל המקום בעבורם ויען אברהם ויאמר הננה הועלתי לדבר אל אדוני ואנוכי עפר ואפר אולי יחסרון 50 הצדיקים 5 התשחית בחמישה את כל העיר ויאמר לו השחית אם אמצא שם 45 ויוסף עוד לדבר אליו ויאמר אולי ימצאון שם 40 ויאמר לו עשה בעבור 40 ויאמר אל נא ייחר לאדוני ואדברה אולי ימצאון שם 30 ויאמר לו עשה אם אמצא שם 30 ויאמר הננה הועלתי לדבר אל אדוני אולי ימצאון שם 20 ויאמר לו השחית בעבור 20 ויאמר אל נא ייחר לאדוני ודברה אך הפעם אולי ימצאון שם 10 ויאמר לו השחית בעבור 10 וילך אדוני כאשר קילה לדבר אל אברהם ואברהם שב למקומו.